Polisi Labrador! Suara aneh dari bawah tanah. Wow, ini monster besar. Sayang, Itu ayah. kau di sana, sayang? Oh, bermain-main dengan toilet lagi. Tidak, aku tidak melakukannya. Oh, ayo, saatnya tidur. Ayah, ayah, suara apa itu? Oh, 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 oh. Oh, siapa itu malam-malam begini? Itu hantu! Apa yang terjadi? Ada hantu di dalam gedung. Tidak ada hantu di dunia ini, Dobby. Ayo kita lihat. Ya, ya, ya. Siapa yang berpura-pura jadi hantu? Pergilah! Ternyata hanya kerbau. Itu sama sekali tidak lucu. Maaf, kami tidak bermaksud begitu. Kami mendengar suara aneh. Itu sangat menakutkan. Itu suaranya. Dobby, ayo ke sana. Ini rumah kerbau. Ayo kita masuk ke dalam. Oh, Sebelah sana. suaranya dari sini. Dan di sini. Apa suaranya bergerak? Aku menemukannya. Bau apa itu? Kedengarannya seperti berasal dari pipa. Guk, aku Papion. Papion, kami butuh bantuanmu. Aku mengerti. Papion selalu punya cara. Kepala Polisi Labrador. Apa yang bisa ku bantu? Ada sesuatu di dalam pipa. Aku ingin kau mencarinya di sana. Baiklah. Ini Little Peserku. Little Peser tidak takut kotor dan bekerja keras. Ini akan sangat membantu. Ada begitu banyak benda yang tersangkut di pipa. Hei, lihat, ada yang bergerak. Ayo ikuti. Tidak masalah. Ayo, ayo. Dapat.
Kejar! Dia ke saluran pembuangan. Ayo, kita turun ke bawah. Sekarang Little Passer. Oh, aduh, ini bau. Ikan? Ini ikanku. Bagaimana bisa sampai di sini? Maafkan aku menjatuhkannya di toilet saat bermain di kamar mandi. Oh, astaga. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, toilet bukanlah mainan. Toilet terhubung ke pipa saluran pembuangan, dan ada banyak benda kotor di dalam pipa. Jadi jangan bermain-main dengan air di dalam toilet, dan jangan membuang sesuatu ke dalamnya. Hal itu akan menyumbat toilet dan menyebabkan masalah besar.